Чӑваш халӑхӗн кун-ҫулӗ вӑрӑм, чӗлхипе культури хӑйне евӗрлӗ, йӑли-йӗрки пуян. Ҫавӑнпа чӑвашлӑхпа Раҫҫейри тӗпчевҫӗсем ҫеҫ мар, чикӗ леш енчи ӑсчахсем те кӑсӑкланаҫҫӗ. Турцирен килнӗ Бай хушаматлӑ ӑсчахсем чӑваш вӑййисене тӗпчеҫҫӗ. Яльчинпа унӑн арӑмӗ Неслихан Чӑваш Республикине пӗрремӗш хут килнӗ. Вӗсем иккӗшӗ те Турцири Эскишехир хулинчи Осман-Гази университечӗн вӗрентекенӗсем. Яльчинпа Неслихан тӗрӗк халӑхӗсен ача-пӑча вӑййисене тӗпчеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра пирӗн ачасем компьютер патӗнче лараҫҫӗ. Ҫак ачасене компьютертан сыхлас тесе, компьютер вӑййисенчен хӑтарса хӑварас тесе пирӗн ҫак ӗлӗкхи тӗрӗк халӑхӗсен вӑййисене ҫӗнӗрен чӗртсе ярса татах ҫак вӑйӑсене выляттарасси тӗллев. Икӗ ҫул каялла Эскишехир хули тӗрӗк халӑхӗсен культура центрӗ куҫса ҫӳрекен ята тивӗҫнӗ. Ҫавӑн чухне ӗлӗкхи вӑйӑсене тӗпчессине пуҫарнӑ та вӗсем. Халиччен 17 тӗрӗк халӑхӗн хулинче пулнӑ. Хакасия, Алтай, Якут, Азербайджан, Дагыстан, Кабардин-Балкар, Карачай-Черкес, Татаристан, Башкортостан, Чӑвашстан. Малалла Туркменистан, Кипр, Иран, Ирак пурӗ пӗрле 32 ҫӗршыва ҫитме палӑртнӑ тӗпчевҫӗсем. Асӑннӑ проект 15 ҫула тӑсӑлӗ. Чӑваш Ене Яльчинпа Неслихан икӗ кунлӑха килнӗ. Малтанах Муркаш районӗнче пулнӑ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Рынкӑ салинче ытларах вырӑссем пурӑнаҫҫӗ пулин те Ҫӑлтӑрчӑк ача пахчинче тӑрӑшакансем чӑваш чӗлхипе унӑн культурине аталантарас тесе чылай тӑрӑшаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшсем тӗлӗнеҫҫӗ. Эпир чӑвашла пӗлместпӗр, пирӗн ачасем чӑвашла пӗлеҫҫӗ, теҫҫӗ. Ҫӑлтӑрчӑк ача садне ҫӳрекенсем наци тӗрӗллӗ тумӗсене тӑхӑнса хӑнасене Мӑнкун уявне кӑтартса пачӗҫ. Алла-аллӑн тытӑнса вӑйӑ картине тӑчӗҫ. Вупӑрла, ҫӗрӗ памалла, ҫӑмарта кустармалла вылярӗҫ. Ачасем аслашшӗсемпе асламӑшӗсем вӑййине вылянӑшӑн тем пекех хӗпӗртерӗҫ. Малалла юрӑ ҫаврӑмӗ пуҫланчӗ, пӗр ташӑ тепринпе ылмашрӗ. Пӗр чӗлхе пӗр ӑс, икӗ чӗлхе икӗ ӑс тенӗ ваттисем. Ача тӑван чӗлхене вӗренсе тӑван халӑха юратма, наци йӑли-йӗркине, чӑваш халӑхне хисеплеме тытӑнать. Ҫакна Ҫӗрпӳ районӗнчи Ҫӑлтӑрчӑк ача садне ҫӳрекенсем лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов.